Алло? Алло. А, доброе утро. Доброе утро. Ну, как дела? Как здоровье? Да, все хорошо. А, уже лучше, да? Уже лучше? Да? Да, лучше. А, лучше. Ну, как хорошо. Ну, как сосед, ваш? Его уже отпустили домой? Или еще в больнице? Он в больнице, да? Да, он уже в больнице. Он в больнице, да. И сколько ему лет? 35. 35, да? А, так, это немного. Да. Да? Он молодой еще. Так, 35. Ну, а что, тяжело ему? Он заболел? Тяжело? Тяжело? Он умный? Тяжело? Я думаю, Тяжело или нет? Тяжело, да, умнак, да? А, да, тяжело я заболел. думаю, чезело. А, да? Тяжело заболел, да? Да. А, да. Потому что, Потому что ну. он, потому что ему надо в больнице. Да. Но если увезти в больницу, значит тяжело заболел, да? Да. Да, ну понятно. Ну вот, это значит тоже опасно. Так, хорошо, а как его жена и ребенок? Лучше я думаю. Так, хорошо, лучше, да? Да. У вас общая кухня, да? У вас Да, общая, да? Общая кухня, да? А, да. кухня. Да, так. Ну и вы часто разговариваете, нет? Вы с ним разговариваете? Нет, нет. Нет, совсем нет, да? А, Да. ну понятно. Они русские, да? Вьетнамец. Они тоже вьетнамцы? Они вьетнамцы, да? Да. А, ну понятно. Тогда все ясно. Так, я думаю, что они русские. Ну понятно. Но это хорошо. Хорошо, что. Ну, тоже вьетнамцы. Это тоже удобно. Так, хорошо. Значит, человек в больнице, значит, он тяжело заболел, да? Он тяжело Да. заболел. Слово заболеть. Тяжело, да? Умна, да? Так, все ясно. Так, ну что сегодня интересное может рассказать? Хочешь что-нибудь рассказать? Нет? Ничего Сегодня нового. нет. Нет, Нет. ничего нового, да? Ничего нового. Да. Ребенок еще не встал? Твой ребенок еще не встал? Он проснулся? Нет. Он еще не Нет. проснулся? Еще спит, да? Да, он Он спит. еще спит. Он еще спит. Ну Он понятно. еще спит. Да, он еще спит. Так, ну хорошо. Сейчас час. Тут час, значит, там 9 часов, да? Сейчас 9 часов у вас. Да. Да. 9 часов. 9 часов. Ну понятно. Так, ну что, сегодня будем учиться? Ну, сегодня мы будем учиться? Да. Учиться. Да, учиться. Мы будем учиться. Мы будем учиться, значит, интернет-сеховки. Да, конечно, да. Да, конечно, да, конечно, да. Ну хорошо. Так, значит, мы будем учиться. Так, значит, hôm nay chúng ta sẽ lại tiếp tục cái bài học chúng ta đấy. À, lượt qua một chút. À, chúng ta có đây là gì nào? À, chúng ta ôn lại. À, nhìn đây thì đoán là cách mấy nào? À, nhìn đây em đoán được là đây là cách mấy? Inženýr preparovatel. Stôl muzej parfém đấy. À. No. Cái hai, cái cuốn. À, cách hai đấy, cách hai đây đây là cách hai, bởi vì sao? À, nếu mà cách bốn thì danh từ bất động vật nó không biến đổi đấy, À, không đây đổi, là danh đó. từ bất động vật đấy, stone muse parthen đấy, nếu mà cách bốn thì là nó sẽ không biến đổi, nhưng đây nó biến đổi thì có nghĩa là nó ở cách hai đấy, biến đổi giống nhau, giống như là danh từ chỉ động vật đấy. Đó, như vậy thì ở đây chúng ta nhìn thấy đó là danh từ ở cách hai.
Так, danh từ cách hai đấy mình nhìn thấy là engineer là một danh từ chỉ động vật, stone là danh từ chỉ bất động vật, và chúng đều có đuôi giống nhau là đuôi a đây, đuôi a. À vậy thì đó là danh từ giống đực, các danh từ giống đực có đuôi a và ia. À đây là danh từ giống chung thì cũng có đuôi a và ia đấy. Đó vậy thì chúng ta nhìn thấy là gì nào, là danh từ giống danh từ giống đực và danh từ giống chung giống nhau đấy. À, giống nhau đó, chúng ta có thể thấy là như vậy. Thế và chúng ta thấy là chúng đều có đuôi là a và dài, a và dài đấy đó. Như vậy là còn đây là danh từ giống cái, danh từ giống cái, danh từ giống cái thì sẽ có đuôi a thành ư, ia thành i đấy. Thế vậy thì nó có hai dạng đuôi a, đuôi ư đấy, đuôi ư và đuôi i. Đối với danh từ giống cái, đối với các danh từ chỉ người, nhưng mà danh từ chỉ bất động vật cũng vậy đấy, danh từ chỉ bất động vật cũng là a ư cũng đều như vậy cả. Đó vậy thì chúng ta đây chúng ta có thể thấy là chúng biến đổi giống nhau đó. Tạc khá sổ như vậy có bốn dạng a ya ư i đấy đó. Thế và sang số nhiều thì chúng ta sẽ xem sau. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem thêm một vài cái ví dụ ở đây. Em nhìn thấy ví dụ có nghĩa là gì nào, em bắt buộc phải biến đổi đấy. Chúng ta biết rằng là sẽ có cách biến đổi là gì nào, a sẽ thành ư. Bây giờ có giới từ ocular, ocular là ở gần gần trường học sẽ nói như nào, ocular Ok. scope lười đấy, À, cô ocular lười đã đấy, đã đã. ocular scoli, ocular Chị chết ta. ta đấy, ocular ban nhịt Bạn đi ban suy. nhịt xỉ đấy, ocular conservatory Conservatory. gì y đấy, conservatory đấy, ocular instituta universiteta giống nhau vậy. Đây là Ta. đó là cái giới từ ocular đấy, ocular. Đó. Bây giờ đến từ nidalico. Nidalico thì bao giờ cũng dùng với giới từ at đấy. Nidalico at. Như đây là có theatre. Theatre, nidalico at. Museum. Хорошо. Поликлиник. Поликлиники. Kỳ. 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 Đó. Như đây là kêu át bali kỳ nhị kỳ đấy, bởi vì sau ca không bao giờ dùng ư đấy, dùng y. Đó. Tạc như đây cô át para Pascal. parka đấy, như đây cô át philarmo nhi Ri. nhi đấy. Đó thế đó là đối với từ như đây cô át. Thế bây giờ naprochip, naprochip là đối diện với, naprochip thì đây Naprochip stansi stansi đấy, stansi i ia thành stansi i i đấy, i i stansi naprochip metro đấy, naprochip Naprochip ano Akno akna đấy, Akna akna ô thành a đấy, naprochip do Doma. Doma đấy, naprochip doma đối diện với ngôi nhà của tôi đấy, naprochip doma đấy. Academy, academy là gì, Academy. là viện hàn lâm gì đó đấy, naprochip Academy. academy đấy, naprochip academy, naprochip ra park, Zapaka. ra park, naprochip magazine Magazine. nè đấy. Đó đó là giới từ naprochip. Bây giờ có giới từ u, giới từ u cũng là ở cách hai đấy, naprochip u u gì đây, u U chân nuôi oceanary đấy, oceanary Kremlin chẳng hạn, dưới ở cạnh cái bức tường điện Kremlin chẳng hạn đấy. Câu này rất hay sử dụng đấy, oceanary Kremlin đấy, Kremlin tạc u Uskaf pha uskapha đấy. Có em phải nói tự tin cái đấy, ustol Ustola. ustala
Ustala. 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 Devier u. Ustala. Udveri. O divierire. Ah, u. Zerkala. U zircala đấy, u zircala, khá là. À, bây giờ em nói là tôi nhìn thấy người hàng xóm ở đứng cạnh cửa. Tôi nhìn thấy người hàng xóm đứng cạnh cửa. Yaviju. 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 Sasiet. Sasieta. Yaviju sasieta đấy. Sasieta. U. Sasieta. U. Cạnh cửa. U Yaviju. dvieri. À, u divieri đấy. Ia vi su sa sia u divieri đấy. À, em nói tôi để túi thực phẩm ở cạnh cửa. Astan để Astan la À, ta vi là đấy. Astan Ia ta villa hasta vi là. À, Astan túi villa thực phẩm này. Prado Sum cu. Sumku Pra duc tami. Praduk Đấy. Ia sta vida sunt cu spra duc tami. Cạnh cửa là gì? U. Udveri. Divieri, đấy. Ia sta vida sunt cu spra duc tami u divieri, đấy. Tôi để đứa con ở cạnh cửa. Astan villa. Ia sta vida. Ribionok. Arebionka. Ribionka. Rebionka, Ribionka. đấy. U. U divieri. Udvieri. Divieri. À. Ia sta villa Rebionka u divieri, đấy. À, tạ. À, đó, thế vậy thì đó là cái từ mà dùng với từ u divieri đấy. À. Hai người hàng xóm đứng cạnh cửa và nói chuyện với nhau rất lâu. Hai người hàng xóm. Deva. Sasieta Sasiet da. À, Sasieta sasiet thì thành sasiet da đấy. À, cái hai mà đấy. À, deva sasiet da. À, đứng cạnh cửa. Astanvili Stayat. Đấy. Astayat À, stayat da. Stayat. Cara Đứng cạnh cửa. U. Stayat Udvieri Deveri. Và nói chuyện với nhau rất lâu. I. Gavariat I. Raza. Говаривал воют. И разговаривают. Раз говаривают. Разговаривают. Задлав. Долго. Да? Дунга. Да. Два соседа стоят у двери, да? И разговаривают долго, да? Так. А, так, хорошо. А, так. А, đó là với cái giới từ u divieri. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng với cái giới từ naprotiv. À, chúng ta cái từ naprotiv đấy, naprotiv. À, hôm nay tôi sẽ đợi bạn ở đối diện với bến metro. Hôm nay tôi sẽ đợi bạn. Hôm nay. Сегодня Tôi sẽ đợi. Я буду я буду ждать ждать. Bạn chi bé chip nó à đối diện với bến metro Naprotiv Naprotiv stansi metro stansi metro. À, hôm nay tôi sẽ đợi cậu ở bến metro ở trong sân ga. Đố nói được câu này đấy. trong sân ga Сегодня я Сегодня буду я буду тебя ждать тебя. ждать в метро В метро. в метро чистой пруды, да? Чистые пруды внутри на платформе. На платформе. На платформе. Чем-то. Как это гадость, да? На платформе, да, чем сенгай, бенчам, да?
Platform là platform là cái nền đường mà khi mà cái người người hành khách ấy, bước chân ra khỏi cái toa tàu ấy, cái đó nó gọi là platform đấy. Ở trên ga metro cũng vậy, mà trên ga tàu cũng vậy đấy. Сегодня я буду ждать тебя в метро. Метро Чистые пруды внутри на платформе. Đó. Так хорошо. Những từ này đôi khi mà chúng ta hẹn gặp nhau thì chúng ta mới cần phải dùng đến cái từ này. Đấy. На платформе. Где ты сейчас? Я на платформе. Đấy. Đó. Так хорошо. Đó là động từ gì? Đó là cái giấy từ gì? Напротив. Да? Напротив станции метро. Đấy. Em nói cho thầy cô là ở đối diện với lại cửa hàng Bách Hóa, Gum có một cái đồng hồ. Напротив. Напротив, Гума. напротив, Гума. гума, Да. Напротив гума, Гума. Есть. Часы. часы. Есть часы. Да. Напротив Гума есть часы. Да. Tôi sẽ đợi bạn ở chỗ cái đồng hồ đối diện với cửa hàng Gum. Я буду Я ждать буду ждать тебя. тебя. Chỗ cái đồng hồ. U часов. Đấy. Chỗ cái gì thì là À, u chỗ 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 có nghĩa là đứng bên cạnh. Ở chỗ cái đồng hồ nghĩa là gì? Đứng ở bên cạnh cái đồng hồ đó. Đấy. Đấy. Я буду ждать тебя у часов. часу Đấy. Напротив гума, đấy. Напротив гума, đấy. Trên thực tế thì dạ không biết là chỗ đây nó có đồng hồ không, hình như chẳng có cái đồng hồ nào đó cả. Nó tạc khá sâu, tạc phân tạc gì tạc kẻ đấy, tạc tạc khá sâu. Đó là với cái gì nào, đối với cái từ là napro đấy. Bây giờ nói từ ocular. Ocular thì nó có, thông thường nó có hai cái khái niệm sử dụng. Khái niệm thứ nhất là đó là chỉ cái địa điểm đấy. Ocular chivo, ocular chivo đấy. Ocular chivo là gần cái gì đó đấy. Em nói câu là gần quảng trường đỏ có xảy ra một vụ tai nạn. Hơi bị khó đúng không? Đấy. Ocular Ocular Krasny Krasny Plosat Plosadi xảy ra một Plosati vụ tai nạn thì nói như nào? Plosati Thông thường xảy ra cái gì đó người ta dùng một từ Prajzashla. Prajzashla. Tai nạn là gì? Avaria. Đó. Prajzashla avaria. Đấy. Avaria. Cái từ avaria là một vụ tai nạn. Tai nạn gì đó, chưa rõ tai nạn gì đó. Tai nạn có thể xe cộ, có thể là vụ tai nạn gì đó. Đấy. Đó thì cái dùng người ta dùng cái từ prajzashla đấy. Prajzashla. Thì cái tập hợp này nó là một cái tập hợp cố định. Thông thường nó hay nói như vậy đấy. Đài báo nó cũng nói như thế, rồi. Báo chí nó cũng viết như vậy đấy. Đó. Prajzashla avaria. Đó. Thế còn cái avaria đó là cái gì chẳng hạn? Automobile này avaria. Đấy. Thì là nó là vụ tai nạn ô tô chẳng hạn. Thì nó thêm cái từ automobile đấy. Đấy. Ребёнок проснулся, đấy. Ребёнок. Ребёнок này, ребёнок. Проснулся. Снулся, đấy. Проснулся. Dùng từ này. Проснулся là он проснулся. Là nó tỉnh ngủ dậy rồi đấy. Он проснулся. Hoặc là ребенок встал. Так, понятно. Ну и что он хочет? Ребенок. Он еще хочет спать. Он еще хочет спать. Но он еще лежит на кровати, да? Он еще, да? Подожди. Еще лежит на кровати. Он еще лежит на Да. кровати, да? Да. Да, он еще лежит на кровати. Лежит на кровати, да? Так. Он любит валяться на кровати. Những cái câu này người ta hay nói đấy. Он любит валяться на кровати. Валяться là gì? Là lăn lộn bò tòi ở trên giường đấy. Он любит валяться на кровати. Он любит валяться на кровати. Алиаса. Валяться, да, dùng cái từ валяться, да? Валяться. Валяться. Так, em dịch cho thầy câu là
Con gái tôi rất thích quanh quẩn ở bên cạnh cái gương. Maya Maya Dochka. Từ quanh quẩn còn Doska. còn chưa biết đúng không đấy? Maya Đang Dochka. À, Liu Bịt đấy. nghĩ từ quanh quẩn. Liu Bịt, Liu Bịt. Kuruchitsa. Kuruchitsa. À, Kuruchitsa. Đấy. Kuruchitsa. Precisa. Kuruchitsa là gì? Quay vòng tròn đấy. Kuruchitsa đấy. Kuruchitsa. À, Anna Liu Bịt. Kuruchitsa đấy. Precisa. À, đấy. Kuruchitsa, Kuruchitsa. À, dùng cái từ Cruces. кружится. Кружится. Она любит крутиться, кружится. À, dùng cái từ кружится. Кружится. À, возле. Возле. À, возле hoặc là около đấy. Около. À, зеркало đấy. Зеркало đấy. À, кружится. Зеркало. À, cái từ kruzhatsya là như cái bông tuyết ấy, khi nó rơi nó quay vòng tròn nó rơi xuống đấy. Kruzhatsya là quay vòng, là gì, lượn lờ nữa. À, con gái tôi rất lượn lờ quạnh cạnh cái gương để còn nó ngắm nó trong gương đấy. À, đấy. À, tak anna kruzhatsya đấy, liubit kruzhatsya hoặc là kruzhatsya đấy. Tak, à, khrasho. Tiếp theo nào. À, chúng ta có thể nói gì nào? Zerkal zdanie. À, ở bên cạnh tòa Cả nhà, nhà. ở bên cạnh tòa nhà người ta đã để một bức, gọi là một bức tượng chẳng hạn đấy. À, người ta đã đặt một bức tượng. Cái gì? Okla Okla nhà. à, đặt là gì? Postavili. Postavili đấy. Pastavli. À, tuya à, đấy. Tạc. Okla zdanie postavili statuya. Trọng âm nó sẽ rơi vào đây đấy. Trọng âm rơi vào đây. Tak, statuya. Tak, statuyu. Postavili statuyu. Tak, хорошо. Đó. Vậy thì đó là những cái từ mà chúng ta những cái giấy từ mà chúng ta có thể sử dụng với cái hai đấy. Thế chúng ta sẽ xem phần tiếp theo, đó là phần tính từ nó biến đổi như nào cái hai. Интересно бы человека. Интересно, интересно бы. Интересно. Giống được. Интересно бы. Интересно бы. Интересно бы. Так. Последнее thì thành. Последнего. Последнего. Большое. Большого. Большого. Раннее. Раннего. À, chỉ có hai dạng. Hai dạng hoặc là его, ово. Ово. Và его. Его. Đó. Ovo, Yevo, kể cả là giống giống đực và giống chung đấy. Còn giống cái là gì? Yei và ôi. Izvestnoi pivitsi. Letnyei nochi. Letnyei nochi. Đấy. Đó. Tạc. À, thế này đó là cái tính từ. Thế chúng ta cùng nhau xem. Где находится филармония? À, chúng ta hỏi филармония là gì? Филармония. À, bên trong. À, филармония là nhạc viện đấy. Nhạc viện. Филармония. Gọi là nhạc viện. Так, где находится филармония? Филармония находится около... Gì nào? Филармония... Находится около... Находится около... Русского музея. Музея. Около русского музея, да? Так, да. Где ты будешь ждать меня? Где ты будешь ждать? Будешь ждать? Кого сядь, ты отдал? Я буду ждать тебя. Trả lời, я буду ждать тебя. Я буду ждать тебя напротив. Мариинского театра. Мариинского театра. Театра, да? Где живут твои родители? Где живут твои родители? Мои. Мои. Родители. Родители. Живут. Около. Недалеко. Неколо. Недалеко. От. Исаакиевской площади. Исаакиевской.
Иса, а я там Иса Киевской, Иса Киевской, Из Иса Киевской, Иса Иса Киевской. Киевской площади, да? Иса Киевской площади, да? Мои родители живут недалеко от Иса Киевской площади. А где находится Иса Киевская площадь? Где находится Иса Киевская площадь? Я не Какая контент Иса знаю. Киевская кабеля? Кабеля, да, ухам? Нет? Не знаю. Нет, да? Đây là một cái Isaac Kievsky Собор, là một nhà thờ rất nổi tiếng ở ở Saint Petersburg đấy. Và trước cái nhà thờ đó nó có cái Isaac Kievsky Площадь đấy, có cái quảng trường đấy, có cái quảng trường. Так, где это? Так. Николай Первый đấy. Николай Первый. Đây là bức tượng của Николай Первый, đấy, nhà vua. Nga hoàng Nikolai đệ nhị đệ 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 nhất đấy, Nikolai đệ nhất đó. Tạc nó phải nhạt nè. Tạc như vậy là gì? Где вы сидели сейчас? Где вы сидели сейчас? Я сидела, Ариатум. Я сидела, да. Я Я сидела, сидела, где? рядом с моего друга. Рядом с рядом с hoặc là gì nào? Đây рядом thì không thể là моего друга được, bởi vì đây là cái năm đấy. Рядом thì là cái năm, cho nên sẽ là gì? Рядом с моим другом đấy. Другом. Bởi vì sao là giới từ рядом с thì nó là ở cái năm đấy. Đấy. Так, хорошо. Где находится ваша дача? Наша дача находится около станции Репина, Репина. да? Репина, да? Станция Репина. Станция Репина. Так. Так. Где висит картина? Картина висит около. Картина висит Висит около около книжного шкафа. книжного шкафа, да? Так. Где находится станция метро? Станция метро находится напротив Казанского Собора, да? собора. Станция метро находится напротив Казанского собора, да? Đó. Казанский собор cũng là một trong những cái nhà thờ nổi tiếng của Saint Petersburg đấy. Nhà thờ Kazansky nó có cái hình những cái cột rất cao, hình hình cánh cung đấy. Chúng ta sẽ đọc là Kazansky Sabor đấy. Đó. Đây chúng ta nhìn thấy đây, đây. Đó. Ở Saint Petersburg đó. Chúng ta nhìn thấy đây. Đó. Ồ, tạc vật đấy. Это Казанский собор. Thế và đối diện với Казанский собор, đối diện đi qua cái đây là cái sân Казанский собор và cái quảng trường ở trước nó đây rất rộng, cái vườn hoa thì đúng hơn đấy. Thế và trên đối diện đó là đại lộ Nevsky, Nevsky Prospect đấy. Thế và đi qua Nevsky Prospect đi sang bên kia thì là cái metro, bến metro đấy. Đó, cho nên người ta mới nói là đối diện với lại Kazansky Sabor là metro. Так. Вот. А это Казанский собор. Так. Красивый собор, да? Вот так вот. Вам надо посетить Петербург, да? Các bạn cố gắng đến thăm Санкт-Петербург, да? Đã đến thăm Санкт-Петербург chưa? Будем летом, этим летом, да? Обязательно, да? Các bạn đi Санкт-Петербург, các bạn phải đi khoảng 5 ngày, đấy. Đi ít nhất khoảng 5 ngày. Một ngày cứ cho là một ngày đi là mệt, ở riêng riêng thành phố Saint Petersburg đi một ngày có thể phải đi 2 ngày, đi 2 ngày. Một ngày thì riêng một ngày là đi thăm thành phố và có thể thăm Ruski Muse, ngày thứ hai thì các bạn sẽ thăm viện bảo tàng Eremitage. Là mất một ngày rồi, mất một ngày còn chưa xem hết đấy. Đó. Ngày thứ ba thì các bạn sẽ đi xa, đi đến thành phố Petrigov. Petrigov hay là còn gọi là Petrograd, Petrovaries, Petro
Dvorets, Petru Dvorets đấy. Đây nó gọi là nó còn có tên gọi là Pichirgop, nhưng mà Petru Dvorets nó xuất phát từ cái hình ảnh này đấy. Đây là cái cung điện mùa hè của Piotr Đại Đế đó. Đây nhìn thấy đây nó gọi là Pichirgop, Petru Dvorets vượt Pichirgop đó. Đây là cung điện mùa hè. Thế và bên dưới này là những cái tượng đài đài phun nước nổi tiếng mà chúng ta biết đến đấy đó. Thế còn bên trên này thì nó là vườn mùa hạ. Đến đây các bạn cũng phải mất một ngày đi đi tàu cánh ngầm đến đây, đi độ khoảng 25 phút thôi. Thì đến đây xong rồi sau đó thì là đi chơi ở đây, sau đó đến chiều về mất một ngày nữa rồi. Đó, thế là ít ra cũng phải các bạn phải đầu tư khoảng 3 ngày. Thế còn một ngày đi một ngày về là thành 5 ngày. Đó. Thế còn đấy là còn chưa kể các bạn muốn đi những cái thành phố nhỏ nhỏ khác quanh Saint Petersburg. Đó. Так, хорошо. Где живет твой друг? Где живет твой друг? Он живет Он живет недалеко от недалеко недалеко от от публичной публичной библиотеки. Đúng rồi. Он живет недалеко от публичной библиотеки, да? Он живет недалеко от публичной библиотеки. Так, хорошо. Где Публичной. мы встретимся завтра? Где мы встретимся завтра? Завтра мы встретимся У? у Пушкинского театра. Да. Так, завтра мы у Пушкинского театра встретимся, да? Театра. Пушкинского театра. Так, хорошо. Где стоит стул? Стол стоит посредине Комна. комнаты. Còn là từ а thì ư đúng không? À, bởi vì sao giới từ посредине là giới từ cái hai đấy. Посредине. Посредине là ở giữa đấy. Посредине комнаты là giữa phòng đấy. Так, хорошо. Thế bây giờ mình sẽ xem tiếp nhé. Đến đây thì chúng ta sẽ xem mấy cái động từ này rất thú vị. Động từ này nó có một sự liên hệ với nhau đấy, một sự ràng buộc, tức là một sự liên hệ nhau, đúng hơn không phải ràng buộc mà sự liên hệ. Chúng ta trước hết thì chúng ta sẽ xem những cái trạng thái mà của đồ vật đấy. Trạng thái đồ vật thì nó có thể là gì nào? Nó có thể là nằm đúng không? Trạng thái có thể là nằm. Có thể là đứng. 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 Stayat là đứng đấy. Ví dụ như là những quyển sách nó có thể là stayat, nó có thể đứng ở trên, đặt đứng trên giá đúng không? Nhưng mà nó có thể là đặt nằm ở trên bàn đúng không? Anh ấy mua bút lịch đấy. Cái nhi ghi mua bút stayat. Tam. Tam cái gì? Na pồn kia đấy. Na pồn kia. Ili anh ấy lịch na stalie. Nó có thể nằm ở trên bàn đấy. Đấy. Hoặc là gì, trạng thái có thể là gì nữa, đồ vật có thể là gì, visit đấy, cartina visit nas trên nhẹ, có thể treo ở trên tường đấy. Đó, thế vậy thì khi mà cái trạng thái như thế này nó phụ thuộc vào cái lúc ban đầu người ta đặt nó như thế nào đấy. Nếu đặt đứng thì nó sẽ là stayat, nếu đặt nằm thì nó sẽ là lizard đấy. Đó, nếu mà treo nó thì nó sẽ là visit đúng không đấy. Thế vậy thì cái động từ đó nó cũng khác nhau. Ví dụ đặt đứng nó sẽ là gì, nó sẽ là stavit đấy. Đặt đứng là stavit là đặt đứng đấy. Đặt đứng đó là đặt đứng đúng không nào đấy. Đó, thế đặt nằm thì sao, nếu đặt nằm thì là class đấy, thì nó sẽ nằm. Cho nên là nếu mà em nói yakla là thì có nghĩa là em đặt nằm cái quyển sách đấy. Nếu em nói yastavila thì là em đặt đứng đấy. Thế còn nếu nói em nói là em viesala thì là em treo nó lên đấy, em hiểu chưa, hiểu chưa nào đấy. Đó. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chia động từ stayat chia như thế nào nào? Stayat. Yeah. Tayat yas Yeah. Stayu. Đấy. Yes, stayu. Đấy. Đúng không? Yeah. Stayu. Có phải không nào? Đấy. Tươi. Stay. Ish. Tayish. Tista is đấy. Tista is.
ôn Stay. stay à mưa anh nhí Stay. stay à anh nhí Spayat. stay à đấy anh nhí stay à đấy Đó. nó ôn stay mười stay mười tay stay chứ anh nhí stay à đấy đó động từ stay à cái động từ lý rất nè dạ dạ Yeah, Yeli ru đấy Yeli ru su gile ru đấy đấy có bài hát như vậy đấy yeah, Yeli ru su gile ru đó à Ya na son nishka gile ru đấy có cái bài hát như vậy đấy tôi nằm mà tôi nhìn lên trời nhìn lên mặt trời Yeli ru đó bài hát như vậy trẻ con nó hát như vậy Yeli ru tươi thì tươi lý gì legit lý gì đấy ôn legit only jute cravati à cậu bé chẳng hạn đấy em bé nó nằm ở trong giường only jute cravati v cravati đấy tak a gdzie tu ребёнок сейчас à em bé của em đâu rồi on Madrid televisor televisor à telefone à telephone à on li jute ili on stayit ili on sidit сидит Он сидит. на кровать А, он сидит на кровати, да? Он сидит на да кровати и смотрит телефон, да? Так, хорошо. Ну, значит, ты можешь лежать, да? Ты лежишь. А, они? Что они? Они? Что? он Они? сидит у он сидит у меня А, он сидит у тебя, да? У тебя. да Так, хорошо. Как спрягать глагол лежать? Они, как лежать? Они? они лезут Они лежат, да? Они лежат. лезат Они лежат. Почему? Потому что это и, да? Это ишь. Đây là ish thì nó là ở cách hai đấy. Cách hai thì nếu mà ngôi thứ nhất là là u thì ngôi cuối cùng nó sẽ là a đấy. Đó. Nếu trong trường hợp đây là này, cái điểm nhấn này, đây là u, ish đấy, ish. Thì ở cuối này nó sẽ là a em nhé đấy đó cuối nó sẽ là a đó là, vì sao nó là cái nhóm chia thứ hai đấy ta khá đó là động từ lý giải ta chỉ biết là viết viết à viết chia như nào viết vi ya sao nào Vi viết là tôi đang treo lủng lẳng đấy đấy Yavishu vi sử cho nên người ta ít khi người ta nói vi sử đấy vi sử đấy vi tươi tươi vi sử đấy tươi vi sử Vichy. tươi vi sử đấy người ta hay nói là gì nào ребенок đấy ребенок висит у меня на шее đấy на шее đấy đứa trẻ con nó treo trên cổ tôi đấy nó treo trên cổ tôi tức là gì nó lúc nào nó thấy bố này bắt đầu nó nhảy đến nó bám lên cổ nó bắt đầu nó treo lủng lẳng người lên đó ổn đấy biết nó sẽ đi visit của mình là sẽ đó đứa trẻ con nó hay treo lên cổ tôi ta là khá là thế và ôn thì là gì nào ôn Visit. ôn visit đấy ôn visit ví dụ như là ôn ana visit là bức tranh cartina đấy cartina visit đấy visit gì gì treo ở đâu Картина висит на стене, да? На стене. Treo trên tường, đấy. Xin nhỉ. На стене, đấy. Thế vậy anh ấy sao nào? Anh ấy. Anh ấy visa Visa. Visa đấy. Bởi vì sao? Chúng ta nhìn thấy là gì nào? Visu đấy. Visu. Tạo visu. Đấy. Thì đây chúng ta thấy ngôi thứ nhất là gì nào? Là U đấy. Thì ngôi thứ hai là Y ngôi từ ngôi thứ hai là Y thì ngôi cuối cùng nó sẽ là Yat đấy. Em nhỉ? Đấy. Đó. Đã khá show. Chuyên smi yotse. Khá show. Thế như vậy chúng ta đã chia xong động từ vi siệt. Bây giờ chúng ta có động từ stavit. Stavit. Chia như nào? Ya. Yes, view Yes, W. Đó. Đây cái gì? W Nếu động từ mà động từ có đuôi vít này thông thường nó khi sang ngôi thứ nhất sẽ là ya stop blue đấy ya blue ya blue ya stop blue đấy
Я поставлю, да? Я ставлю. Я ставлю. Ты. Ты ставишь. Ты ставишь, да? Ставишь. Ты ставишь. Он ставит, да? Он ставит. Они. Они на. А, тебя любит, да? Тебя любит, да? Дуй зина. Дуй иш, да? Дуй иш. Дуй иш ты. Thì ở đây là you thì cuối cùng nó sẽ là я, да? Они ставят. А, да, они ставят. Так, хорошо, đó là động từ ставит, động từ đặt đứng, động từ đặt đứng. À, bây giờ em gì thay câu là tôi đặt những quyển sách lên trên giá sách. Куда, да, куда? Я ставлю. Những quyển sách. Я ставлю книги. À, lên giá sách. На. À, giá sách là gì? Полка, да? На полку. Полка. Я ставлю книги на полку, да? На полку. Đó, thì nghĩa là gì? Tôi đặt sách lên và tôi đặt đứng nó dựa dựa vào nhau đấy, dựa dựa vào nhau cho trên giá sách. Ta хорошо. À, thế thì bây giờ đó là gì? Nếu người ta nói stop. À, người ta bảo là stop. Книги на полку, да? Stop. Книги на полку. Có nghĩa là hãy đặt những quyển sách đứng lên trên trên giá sách đấy. Thì chúng ta hiểu rằng là gì? Chúng ta phải đặt nó đứng đứng lên mà nó tựa tựa vào nhau đúng không? Đấy. Gọi là stop книги. Nhưng mà người ta không nói thế, người ta bảo книги, đấy. Книги. Gì? À, cái là gì? Cái gì gì? Nó buồn của. Thì nghĩa là đặt sách lên giá nhưng mà lại không phải là đứng mà là đặt nằm đấy. À, bởi vì sao xuất phát từ cái động từ này class đấy. À, đó, hiểu chưa? Thế vậy thì động từ class chia như nào? Class. Đây là class đấy, class. Я gì nào? Я кладу. À, кладу. Я кладу. Кладу. À, я кладу. Nói tự nhiên thôi. Я кладу ты. Кладёшь. Ты кладёшь. Ты кладёшь. Vì sao đây? À, động từ này người ta sẽ cho là gì nào? À, đây là nhóm chia thứ nhất đấy. Nhóm chia thứ nhất cho nên là à, là nó là кладёшь đấy. Nhưng nếu nó là nhóm chia thứ nhất thì đây nó sẽ là yos chứ không phải is. Em hiểu chưa? À, đây nó không phải là is mà là gì? Nó là yos. Nếu mà đây là yours thì ngôi anh của nó cũng là sẽ là u. Em hiểu đấy. Đấy. À, thế là bây giờ anh nhi, ngôi anh nhi nè. Kla. Kla gì? Là yat. À, đấy là em lại sai rồi. À, thì giáo viên nói là gì nào? Nếu mà động từ chia ở nhóm 1 nhé. Em hiểu chưa? Đây là động từ chia nhóm 1, đúng không nào? Đấy. Thì sao nào? Thì ngôi thứ nhất này nó là u đấy. À, ngôi thứ nhất là u thì ngôi cuối cùng nó cũng sẽ là u đấy. À, ngôi cuối cùng này nó sẽ là u. Em hiểu chưa? À, đây là động từ chia nhóm một, nó thể hiện ở chỗ nào? Thể hiện là cái ngôi thứ hai này là yo chứ không phải là y đấy. Nếu đây nó là y nhé, nếu đây nó là y thì đây là a đây, à đây là u, đây nó sẽ là a. Em hiểu chưa? À, hiểu chưa nào? Đà đà. Đây là ví dụ cho em xem nhé. Ví dụ cái ngôi mà nó à, trên nhóm 2 đấy, lý rạch đấy, lý rạch, lý rạch đây là động từ trên nhóm 2 đấy. À, động từ trên nhóm 2 thì я лежу đấy, лежу đấy, ты лежишь và они лежат đấy. Đó, em thấy chưa? À, đây là gì nào? Chúng ta nhìn thấy đây là u đấy. À, nhưng mà đây là gì? Đây nó là yos. Thấy chưa nào? Đây thì ta sẽ cho cái màu khác nhé. Đó. Đây là yos. Mà em để ý đây là gì nào? Đây là is đấy. À, cho hẳn màu đen cho đậm. Đó. Anh chưa nào? Đây là yos. Còn đây nó là gì? Is. Thì lúc đó là cái đuôi này này. Cái đuôi này nhé. Nó không phải là u. Mà nó phải là gì? Nó là a. Em nhỉ? Thấy chưa nào? Nếu mà động từ trên nhóm 1 ngôi ya là u thì ngôi ani sẽ là u. Nếu động từ chia ở nhóm 2 thì ngôi ya là u, ngôi ani sẽ là at. Đấy. Thế nào nhận biết được đâu nhóm 1 đâu nhóm 2? Chỉ nhận biết được khi chúng ta chia sang cái ngôi thứ hai. Ngôi nhóm 1 à, động từ chia nhóm 1 nó sẽ có đuôi yos hoặc là đuôi yes. Thế còn động từ chia nhóm 2 sẽ có đuôi is. Đó anh nhỉ? Đó. Cho nên là đây thì đã để cái màu đen này cho nó đồng màu để nó phân biệt này. À, đây là 2 thì đây là is. Đây là một thì nó là đây là yos. Đó, hiểu chưa nào?
À, đó là cái cách nhận biết à, nhóm chia. Ta khá sổ chúng ta sẽ chia động từ class, class. Yeah, class đủ tươi. là chốt. Gladios. On. Ổn. On Gladios đấy. On Gladios. Ổn Mới là chốt. đã mới Gladios, với Gladios chứ anh ấy. Anh ấy Gladios đấy. À đó. Thế chúng ta sẽ chia động từ Plasut. Plasut đấy. Stone điều. Plasut đấy. Plasut. Đó, Plasut. À thì ta cho sẽ luôn em đây là gì? Động từ Plasut là động từ chia nhóm 2 đấy. Từ chia nhóm 2. Ya. Là Pala. Palazu Ru đấy. Đấy. Tươi. Palo. Palazit Zh. À phải là O đấy. Đây là gì? O. Palo. Zh. Palo Zh đấy. À đấy. Palos Palo Zh đấy. À. Ani. Anh Palo. Palozat Zh. Đấy. Ani Palo Zh. Đó. Bởi vì sao đây là nhóm 2 mà. Thì đằng sau nữa là A. Đó. Я положу, ты положишь, он положит, да? Мы положим, вы положите, они, они положат, да? Так, хорошо, bây giờ chúng ta chia động từ вешать. Вешать. Вешать đây nhớ là đây là sờ cứng, đấy, sờ cứng. Так, à, chúng ta sẽ à, dán cái này vào đây nhé. Так. À, cho cái này dán vào đây. Так, хорошо, chúng ta chia động từ вешать. Вешать. À, dính vào cái gì ở đây? Úi giời. Dính vào dưới này. Так. À, вешать. Đấy. Вешать. Đấy. Up. À, ta sẽ viết đây là gì? Вешать. À, em lưu ý có hai động từ вешать và động từ вешать đấy. Đó. À, động từ này nó có đuôi. Từ này nó có đuôi. Đó, đuôi này này. Đấy. Вешать. Động từ này nó thuộc về truyền thông. À, đây là truyền. Truyền đấy. À, ví dụ như là truyền hoặc là ví dụ như là radio chẳng hạn đấy, vsf efir chẳng hạn đấy, thuộc về cái một cái chương trình gì đó chẳng hạn thì dùng từ vsf. Thế con vsf này là cái sờ cứng đấy này, nó không có đuôi này, nó không có đuôi dưới này này, thì nó là treo. À treo đó, thì cái động từ này chia dễ thôi. À động từ này thì nói cho em đây là gì, động từ chia nhóm 1 nhé. Động từ chia nhóm 1 thì thì như là nào, giá vsf. Ồ đấy, cái vị Biết sạch sai tươi tươi vsai. À nếu chia nhóm 1 thì phải là gì? Yes sai đấy. À yes yes đấy. À và anh ý, người anh ý nè. Người anh ý. anh Vs biết vsai. sai biết sai Nó. Ồ đấy, bởi vì sao nó là nhóm 1 mà. Đấy. Nó là nhóm 1 cho nên là à đây là u thì đây nó sẽ là u đấy. Nếu mà nhóm 2 thì đây là u thì đây phải là at đấy. Đó em nhé. Đó, đây là nhóm 1. Thế nhóm 1 bởi vì sao nữa? Đây khi mà người ta nói nhóm 1 thì chúng ta biết ngôi thứ hai sẽ là yes đấy. Tươi, vs yes đấy. On vs yes. Mới vs em, vs chả nhí, vs yếu đấy. Đó. Bây giờ em dịch thầy câu là bố tôi treo những bức tranh lên trên tường. Bố tôi treo những bức tranh lên trên tường. Mùi ăn chết À, môi papa đấy. À. mùi Vì papa sai diệt đấy, viết sai diệt, ôn mày, việc sai diệt ôn việt sai diệt. là À, bức tranh việc là gì? sai diệt Cà chim nơi đấy, cà chim đấy, lên trên tường cà là chi lưới là chèn xiên nhà nụ đấy, là xiên nụ. chèn nụ Là xiên nụ bởi vì cách bốn à phải là cái bốn rồi đấy, stokuda đấy, là nói stokuda đúng không, tuda suda đấy. À đấy. À, môi papa viết sai cà chim là xiên nụ đấy. Đó. Bây giờ em nói cho thầy câu là hãy để những quyển tạp chí này lên trên bàn. Hãy để những quyển tạp chí này lên trên bàn. Cái gì? À đấy. À, động từ class. Class đấy. Cladu, Bloody cladios. À, thế thứ mệnh lệnh của nó là gì? Hãy để là gì? Cái gì đấy? Cái gì chị đấy? Cái gì chị? Ê chi? À, journali. Na stone đấy. Journal Nó stone. Hãy để những quyển tạp chí lên trên bàn đấy. À, cái gì chơi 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 journal nó stone đấy. À, hoặc là à, nếu chúng ta có thể sử dụng động từ plagiarize đấy. Plagiarize thể hoàn thành, cái là class là thể hoàn thành đấy. Nếu plagiarize thì là plagiarize đấy. Plagiarize echi gazety đấy. Echi gazety na stone đấy, na stone. Hoặc là gì? Na divan đấy, na divan. Na divan.
Hãy để những tờ báo này lên trên đi văng đấy. Nó gì vậy? Bạn là chơi chi gà gì nó gì vậy? Tá. Хорошо. Thế bây giờ em nói cho thầy câu là hãy để cái lọ hoa này lên trên tủ lạnh. Tiếng Việt thì nghe rất Latin dễ đúng chứ. không? Ê, tiếng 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 Nga thì nó đòi hỏi là chỉ phải biết động từ đó là đặt đứng hay đặt ngồi đấy. Đó. Đấy không? Đó. Bây giờ hãy để cái lọ hoa này lên trên tủ lạnh thì là gì nào? Start trẻ đấy. Start trẻ. Stop Bởi vì sao phải sử dụng động từ start chứ? share. Thì ở bên này mới tương đương nó mới là đứng em hiểu chưa? Em nhìn thấy chưa nào? Đấy. Stop Ở đây chúng ta nhìn thấy share. là gì? Start with thì ở bên này nó mới đứng. Thế còn nếu class thì bên này nó sẽ nằm. Hiểu chưa? Nếu viết sát thì bên này nó sẽ treo. Hiểu chưa? Đó, tương đương của ba động từ như thế mà. Stop che. Vazu, lọ Stop hoa là vazu đấy. Vazu. Stop che vazu đấy. Na. share. Khá là nhịn đấy. Khá là nhịn. Đó, yeah. Hãy hãy đặt cái lọ hoa này lên trên tủ lạnh đấy. Đó. Thế vậy thì đó là hôm nay chúng ta học thêm ba cái động từ, ba cặp động từ thì đúng không? Đấy. Ba cặp động từ này. Và lưu ý nó cái cách chia nhé, cách chia. Để làm sao chúng ta có thể chia được động từ đấy. Đã, хорошо. Ладно, спасибо. Bài học chúng ta sẽ tạm dừng tại đây nhé. Dạ, можно уже с ребенком поиграть, đấy. Con thầy giáo năm nay 4 tuổi, nó ngồi cạnh này có khối làm được gì với nó. Nó bây giờ nó biết chơi trò chơi rồi. Lên lên trên máy tính là nó biết tìm, nó mở trò chơi, bắt đầu nó chơi những trò chơi nhỏ nhỏ này. Cười khanh khách luôn. Tạc. Хорошо. До свидания. Спасибо.